Aleluia. Koroboshikamai. Danke, Jesus. Aleluia. Suntsol tume o Jesus, phralale, phejale. Pacha le Devleski te avel tumare duhosa, tumare traiosa. Sa amare phral kai resena ande, ai vi amare pheia kai resen pe kako programo, mangav tume ke kamas ande kaki vrama te las amenge chaso pe kako, te rudžinas ame ai te mangas i zor le Devleski. Mangav tume sa amare phral kai resena ande, sako jekh kon resela ande, pacha le Devleski te avel pre tume, o Segen le Devlesko, o sfuntsimo le Devlesko te avel pre tumende. Mangav tume te keren mange ek mishtimo, ek žutimo te aven mange, te ulaven akanik kaki page te ulaven, sa amare phral Daniel, Dino, sako jekh kon resela ande, amaro phral o Valo, Pastor Latsi, mangav tu te ulaven kaki page ke si ame ek vorba amare manushenge, si ame ek vorba ka mangel o Del o živindo, te del peske manushen ek vorba. Amaro phral o Shuko, pacha le Devleski, muro phral, te sfuntsol tu o Jesus. Lucho, pacha le Devleski. Me žanav ke kaki profetitsko vorba, kaki prophetic vorba, si te avel amenge pe ek mishtimo. Amaro phral o Gino, pacha le Devleski, muro phral. Pastor Stevo, o Del o živindo te sfuntsol tu, muro phral, pastor, i zor le Devleski ande cho kher, pe chi familia, pe che shavora, pe tute, muro phral. Mangav tume te keren mange kako mishtimo. Žanes so si i mai kuch vrama si kodo. Te avas le Devlesa khetane. Žanes so phenel i Biblia, mai anglal sar te las ame andi vorba, te las ame ande kaki prophetic night. Prophetic night bushol pe ke ame leshinas. Leshinas pe ek vorba katar o Del o baro. Žanes soski vorba, ek vorba aktuelno vorba. Ek vorba kai del ame ek lasho drom kai del ame, kai del ame direkciona kai del ame. Žanes so i direkciona? Te žanas soske pasura te keras. Žanes so si mange tista importanto, tista wichtig si mange kaki buchi, te phenel amenge o Del so si amari Zukunft. Te phenel amenge vorta akanik ande kaki situaciona kai sam, te phenel vorta le servitoronge, vorta le manushenge kai keren buchi le Devleske. Kai musai te phenas kaki vorba kai phiraven manushen, kai si ande Verantwortung, ande buchi ai vast pel manush te phiraven le pe ek lasho drom. Ek prophetic night si pe kodo te žanas aktualno. Žanes, i Biblia o skirindo si jekh. Žanes pe soste si i Biblia? Sar ande ek auto kana trades, ai dikhes andi glinda palpale. Shun so phenav tuke, skurto vorba mai anglal sar te rudžinas ame, ai sar te las ame ande kaki prophetic night. E Biblia, kai si skirindi ande kenva, ande kakala bukvi so si angla amende, si sar ande ek auto kana trades, ai dikhes andi glinda palpale. Andi glinda palpale dikhes sa so sas. Ai žanes pe soste si prophetic vorba? E prophetic vorba si sar ek mecho, sar ek vediara, sar ek lampashi kai phabol angle. Te dikhas so si angla amende. Anda kodo trubul ame, vorta ande kaki vrama, žanes so trubul ame, ek profetitsko vorba, kai strefial i vediara le Devleski, o mecho le Devlesko te phabol amenge angle, te dikhas so si amari future, so si amari Zukunft, so si te avel. Anda kodo mangav tume, anda sa muro ilo, mai anglal te ulavav du trin vorbi tumensa, te ulavas kaki pechin ke yok fahae. Janes so shai keras? Mangas le Devles akani, grujinas ame pi prezensia le Devleski. Leski gloria te avel kote kai san ande chi soba, ande cho kher, kote kai dikhes akani kako programo. I zur le Devleski te avel pe amende, ai janes so si te keras? Te naisaras le Devleske. Biblia phenel, ande sako situaziona, ande sako momento, ka godi kai san, janes so si? O Del si mashkaral. Ande sa o kaos, ande kaki luma, ande sa so jal pe, o Del si mashkaral. Janes kana kerdilas o Yesus manush? O Yesus avilas ande kako kaos, ande kaki luma. Sar pherdilas i vrama, sar pherdile le djes, le bersha, bishadas o Del peske shaves pe kaki phuv, te azbavel cho ilo, te skepil tu, ai te pherel cho ilo. Kamas ek buchi te keras, ke kaki si ek prophetic night. Prophetic night bushol pe ke o rudjimo si mashkaral. Te adoris che Devles, te vazdes che Devles anda kodo so voi si. Me kamav ek vorba te phenav tuke, muro phral ta muri phen. Janes so? O Yesus beshel pe pesko trono, voi si o krai le krajengo si voi, o amperato pa sa le amperatsi si voi. Lesko anav si opral pa sa le anava. Leste si o anav so si opral pa sa le anava. Ai sako chang si te banjol angla amaro Rai o baro. Anda kodo kamas ek buchi te keras. Kote kai san, muro phral ta muri phen, hasnin kako chaso so sam khetane adjes. Rudjinas. Rudjinas le manushenge kai si nasvale. Rudjinas le manushenge kai ka daran. Rudjinas le manushenge kai phares te phenav kaki vorba. Ale si manush so hasarde manushen. Manusha so gele ka amaro Rai, ka o Yesus Kristus. Kamas kakale manushenge te rudjinas akanik so hasarde penge manushen. Kamas te vazdas i gloria le Devleski opre. Ote o Del te zurarel amare manushen. Ote o Del te sastarel sa le nasvalen. Ke janas amaro Rai si opral pa sa. Amaro Del kai san opral ande cho cheri, Devla. Mangav chi gloria, Devla, tai chi zor, mai but, Devla, chi birinas te keras, sar te vazdas, Devla, chiro anav. Vazdav chi gloria, amaro Rai. Devla, konik naisav tute, Devla, anda kodo vazdav chi gloria, Yesus. Vazdav, Devla, cho sunto anav, amaro Rai, chi gloria, Devla, te del opral pa sako kovlimo, Devla. Manush, Devla, kai si dukhade, manusha kai si brigake, Devla. Andi brikijia, Devla, mangav cho sunto vast, Devla, chi gloria, chi zor, Devla. Mangav akanik, Devla, vorta kodle familienge, Devla, kai hasarde manushen ande pengi tseha, Devla. Mangav, Devla, te zurares le, Yesus, akanik ande kako momento, Devla, te lundjares cho vast, Devla. Ke cho vast nai skurto, te na biril te jutil, Yesus, trade, Devla, amare romenge, Yesus, ek zor, amaro Rai. Trade amare romenge, Devla, chi vorba, Devla, aktualno, Devla, chi vorba, amaro Rai. Trade, Devla, chi gloria, Devla. Devla, chi prezensia, Devla, te berevil, Devla, pa amaro traio, Yesus. Devla, amen trubul ame, Devla, cho maklimos la gloriaki, Devla, akanik, Yesus. Devla, mangav chi gloria, Devla. Aleluya. Devla, vazdav, Devla, akanik chi zor, Devla. Devla, mangav chi profetik zor, Devla, te mishkil, Devla, ande sako soba, Devla, ande sako kher, Devla. Akanik in Jesu mächtigen Namen, Devla, te mishkil, Devla, chi gloria pe sako nasvalo, Devla. Ka nasvajle ande l thema, Devla, ka nasvajle andi Italia, Devla, ka nasvajle ando Francuzo, Devla, ka godi kaj si nasvale manuš, Devla, te avel či gloria aj čo power, Devla, čo maklimos la gloriako, Devla, te šorđol. Devla, ke ame vazdas, Devla, čo anav. Aleluja. Sar šaj bista me, sar avilan tu kari ma. Aj lan muro šero, aj šutan les pe čo kolin. Aleluja, Jesus. Diklan pre ma aj tu pendan te na darav. Ke man tu šora či mukes. Vazdav, Devla, či gloria, Devla, Jesus, aleluja. Če bavdan ma, Devla, kaj thodan tu mange ando drom. Če bavdan ma, Devla, kaj dan ma čiro kamimo. Če bavdan ma, Devla, kaj dan ma či prezencia, te bararav čo anav, Devla, te vazdav čo anav. Če bavdan ma, Devla, kaj thodan tu mange ando drom. Če bavdan ma, Devla, kaj dan ma čiro kamimo. Devla, mangav či gloria, Devla, či zor in Jesu mächtigen Namen, Devla. Mangav, Devla, kaki vorba, Jesus, ande kako momento, Devla, te žutis amare romen, amare servitoron, Devla, te des ame ek vorba, Devla, ek inspiraciona te des ame, amaro Raj, akanik. Devla, či ašol amendar, Devla. Devla, kaki but či ašol tutar, Devla, ke tu san o kraj le krajengo, Devla. Ame žanas, Devla, ke sa ande čire smuncivas si, Devla. Aj ame las ame, Devla, pala čiri vorba, in Jesu mächtigen Namen, in Jesu Namen. Aj te kames kote kaj san, šaj phenes amen. Pača le Devleski, mure pral, mure pheja, te avel pe tumende. I zor le Devleski le maj bareski te avel pe tumende akanik, katar i Bibliko Romani International Škola Pri. Sa amare pral kaj resen ande, te sfuncol tume o Jesus, aj i zor le Devleski te avel pe tumende. Amen si ame graj aj vo torđol opral pa sa. Naj jekh anav so si opral pa leste. Naj či jekh zor, naj, kon del opral pa i zor amare Devleski. Žanav ke but kurke či simas pe kako live, aj phenav tumenge čačes, but rodem pala i vorba le Devleski aj pala i profetik vorba katar o Del amare manušenge. Aj vorta ande ketsavi vrama kaj sam, kamav te phenav tuke ek vorba, kaki vrama si bute manušenge ek brigaki vrama. Si ek phari vrama, si amare romenge, dikhas pe kako globus, avilas ek bari katastrofe pe l rom, pe sa le manuš, aj kamav ek vorba te phenav tuke, ek vorba bibliaki. Aj musaj te vazdas amaro pačamo, na po hačarimo, na pi emociona le manušeski, kamav te phenav tuke, musaj te vazdas sa amaro pačamo pe kodo so phenel o Del. Kamav te phenav tuke pačamo si vazdino, žanes pe soste? Pe kodo so phenel o Del. Adžes si ame prophetic night, prophetic night, žanes so bušol pe kodo, muro pral taj muri phen? E Biblia sikavel amenge so sas. E Biblia sikavel amenge kodo so avel. Aj profetik vorba, žanes so phenel amenge? Voj phabol aj strefial amenge o drom soske pasura te keres akanik. Ame dikhas ke but pastorura, but servitorura, but manuš Devleske šon pe pe kako live, aj anen vorbi pastoral. Aj me phenav tumenge te sfuncol o Del amare manušen kaj rudžin le nasvalenge, Rudjin le manushenge kai nai lenge mishto. Ame dikhas but pastoral buchi ande kaki vrama kai xal le ande briga anda penge manush. Janes, o bakrari, o pastoro, phiravel peske bakrures. Dikhel te lel sama pe leste kote kai si asva, te khosel leske asva, protektil peske bakruren, anda kodo so voi si o pastoro. Numa e profetik vorba, kamav adjes te phenav tuke variso, ande kaki vrama kai ame sam. Amen trubul ame aktualno ek vorba katar o Del. Trubul ame ek inspiraciona po akanik. Adjes kamav special te vorbinav le servitoronge. Vorta le lideronge kamav adjes te vorbinav, phenav tuke soste. Ke o lider, o manush kai phiravel le avren, musai ek direkciona te avel leste, te sikavel o drom amare kristianonge. Pacha mange, pala kako kaos, avel pale ek traio so normal avla. Ai musai te phenav tuke kaki vorba: ande sako situacia, o Del kamel te vorbil tusa. Janes, le Devleske vast nai phandade, le Devlesko gindo nai skurto, ai o yilo le Devlesko si kade de baro, kade de phuterdo, ke o Del biri peske shavensa, ande sako situacia te vorbil. Ande situaciona kai mezil pe amenge ke si trudno vrama si, e pharimo si amenge, si but dukha, ale kamav te phenav tuke ek vorba, o Del xasnil sako situacia te vorbil tusa. Anda kodo si amari misiona, amari buchi, so sako yek pastoro, sako yek servitoro, sako yek manush Devlesko, so te kerel akanik, phenav tuke. O Del phendas mange ek vorba profetisch. O Del phendas mange ek profetisko vorba, ai phendas mange: Laxi, na ker analysieren. Analysieren bushol pe, na rode akanik soste si i situaciona kade sar si. Kamav te phenav tuke ek vorba, na ker analysieren soste si kaki situaciona avral, ande kaki luma kade sar si. Na ker analysieren, janes so si te keren amare servitorura, musai signalisieren te keren. Janes so bushol pe ek signalo te das, ke o Del kamel amare romensa, amare servitoronsa, amare kristianonsa te vorbil. Sako situacia musai te phutras amare kan le duhoske. Musai amaro yilo phuterdo te avel. So trubui o pastoro, o lidero ande kaki vrama? So trubui o servitoro ande kaki vrama? So te kerel o servitoro? Me phenav tuke, na ker analysieren, ker signalisieren ke o Del vorbi peske manushensa vi ande kaki situacia. Amen trubul ame ek instrukciona. Janes so si instrukciona? Na ferdi te phenas amare romenge, me phenav ke mishto si te phenas amare romenge sa mishto si, o Del si pasha tute. O Jesus si mashkaral. O Jesus khosel amare asva. Lel amari briga, amaro pharimo, ame janas ke o Del si amensa. Ai nai chi ek zor ando cheri pe kaki phuv ai tela e phuv so biril te shinel ame katar o kamimo le Devlesko. Le Devleski buchi si opral pa supra le manusheski, opral pa sa. Numa so trubul ame si ek instrukciona so te keras akanik. Ai me pushlem le Devlestar, ai zumadem: Devla, phen amenge, kai jal i direkciona. Kai kames te phenes amare manushenge so te keras ande kaki vrama. Mangav tu akanik chi Biblia te les, ai te phutres ando duito lil le Petrusosko. Ai mangav sa amare pral so si kate pe kako chat. Mangav tume pralale vai vi amare pheia te phutren tumare Biblia. Ke adjes kamel o Del ek instrukciona te del ame, instrukciona bushol pe so te keras akanik. Kamav te phenav tuke ek vorba. O Del si o krai. Voi poronchil pa sa, leste si i zor ando cheri ai vi pe kaki phuv. Chi keras analizieren, kako si ek tista importanto punkto so musai te phenav tumenge, chi keras analizieren soste si e buchi kade sar si. Ame keras signalizieren ke si ek Del kai kamel peske manushensa te vorbil. Kamel te del ame ek instruktsiona pe amari future. O Del kamel te preparil peska khangeira. O Del kamel te lasharel peske shaven, peske shean. Kamel te uravel ame. So si mange tista vazhno te phenav tuke mai palal, mai profundo zhav tumensa ande kaki vorba. Amenge o Jesus chi avel sar ek chor andi rat. Musai te phenav tuke kaki vorba, o Jesus amenge chi avel sar ek chor andi rat. Ame zhanas i rapture, i Entrückung, si ek ande ek momento. Kodo momento ame chi zhanas kana si rapture. Numa zhanas yek buchi. Sa le semnura ande kaki luma si amenge leske shavenge, leske sheange, zhanes so si, nai ek garadi buchi. Amenge, ande kako sistemo kai ame sam chi avel ek chor, amenge avel o terno. Ame leshinas sar ek terni pe pesko terno. Ande kake vrami so nakhas akanik, vi te hachares kodo, vai te na hachares akaki buchi. O Del preparil peska khangeira. Lasharel peske manushen, vorta ande kaki vrama ame chi hacharas, ale o Del hacharel sa. Ai kamav ek vorba profetik te phenav tuke, nai tuke musai mindik sa te hachares. Nai tuke musai, muro pral tai muri phen, sako falo te hachares. Zhanes so si te keres? Te pachas ande ek Del so chi shibil pe. Chi hibazil amaro Del. Amaro Del chi kerel fela. Amaro Del chi hibazil ande chi yeke punktos, voi chi hibazil anda kodo. Nai musai leski terni te hacharel sa. Numa amen si te avel ame ek bizimo, ek pachamo ande ek Del so chi shibil pe, sako falo so kerel o Del vorta kerel. Ai kote si te shas amare vast, ai te phenas: Devla amaro Rai. Me zhanav, Devla, ke tu sa vorta keres. Zhanes so shai keres kote kai so san? Kaki profetik vorba shai les opre, ai te phenes: Devla, vi te dukhal, ame chi leshinas pe ek chor andi rat, ame leshinas te anes cha terna. Phuter chi Biblia ando duito lil le Petrusosko. Kaki si prophetic night, ai kamas te las amenge kodo chaso po rudjimo, te las inspiratsiona katar o Del, ai zhanes so, si te pherel tu andral cho duho, si te zurarel o Del. Pacha mange, le masale manush, le masale manush ando mas so train, ande kaki vrama, zhanes so, phenav tuke, chi den ando gor. Chi den ando agor, numa kodo manush kai si ando duho le Devlesko, kai si revelime andral ande leste zor, zhanes so, ande kaki vrama vorbil o Del tusa. Mangav tu te phutres ando duito lil le Petrusosko, kapitlo 1, 18 ai 19. Duito Petrus, 1 kapitlo, 18 ai 19. Ai kako sikavel amenge so amen prakuil ame, so nai ame ande kaki vrama. Kako teksto sikavel amenge so amen trubul ame ande kaki vrama opral pa sa. Pachan mange, e profetitsko vorba ande kaki vrama del opral pa pastoroski vorba. Hachar ma mishto? Ande kaki vrama trubul ame profetura, so phendas o Johannes kai bolelas. So phenanas o Johannes o Baptisto, so phenlas? Me sim ek glaso ande pustia. Lasharen amare Rayeske ek drom. Vortaren amare Rayeske ek drom. Amen trubul ame pala but vrama kai chi vorbindas o Del ande profetika. Trubul ame akanik manush kai lasharen amare Devleske ek drom. Ai pachan mange, amaro Rai te avla pe kako drom. I Biblia phenel sa le plaina bilan tela lesko purno. Sa le plaina, si te miškin pe. Sa le plaina si te pharaďon kana amaro Rai avel. Amen trubul ame profetik vorba. Ande kaki vrama lašaren amare Devleske o drom te boldel pala peski khangeri palpale. Kamav kaki vorba ando Petrus lil te vorbinav, aj te ginavav tumenca pa kodo. Kamas te šunas akanik so phenel i Biblia. Aj kodo glaso, phenel o Petrus, ame šundam les, sar avilas anda čeri. Ka ame samas lesa, le Jezusosa, po svunto plain. Amen si ame adžes ek maj zurali profeticko vorba, aj tume mišto keren te len sama pe profeticko vorba, ke strefjal sar ek vedjara pe tunjariko than. Ži pe kodo džes te boldela o čeraj le Devlesko palpale, aj te phuterdžola andel tumaro jilo. O Petrus del pe palpale gindo, kana sas po plain le trin apostolura ta o Jezus. Kana parudžilas e faca le Jezusoski, aj sikadas voi peski faca devlikani. Aj o Petrus del pe gindo palpale ke ande kodo momento aktualno avilas ek vorba anda čeri. Ande kodo momento kana sas o Jakobus, o Johannes aj o Petrus opral pe kodo svunto plain, phenel amenge Biblia, šunde glaso, so phenel: Kako si muro šavo, so si mange de drag, pre les te ašunen. Aj akanik phenel o Petrus ande pesko lil, mišto si te len sama pe kaki vorba, amen si ame ek maj zurali profeticko vorba. Dikh so phenel kate Biblia, amen si ame ek profeticko vorba so fundamento inke maj zuralo si, aj kaki profeticko vorba pala soste amen si te rodas adžes. Ande či vrama ka san ande čo kher. Pača mange naj ive te san akanik ande čo kher phandado. Vi kaki buči si te avel tuke po mištimo ke kamel o Del de neves te vorbil tusa, bi te aven tu gindura avra. Aj kaki Biblia, kako teksto phenel amenge, amen si ame ek maj zuralo fundamento profeticko. Aj mišto si te le sama pe leste, sar ek vedjara kaj strefjal, sar ek lampaši kaj strefjal pe than tunjariko. Žanes so, phenav tuke ek vorba. Amen si ame Biblia, vi i Biblia si ek profeticko vorba. Ale vi kaki vorba, phenav tuke, e podarka profeticko ka amen trubul ame ande kaki vrama, žanes so anel amenge? Ek vedjara pe tunjariko than. Ek vedjara anel amenge kaj si tunjariko, soste aj sikavel amenge o drom, žanes ži kaj? Amaro teksto phenel, ži pe kodo džes te phuterdžola i čeraj le Devleski, o Jezus Kristus te boldela palpale pala peski khangeri. Amen si ame profeticko vorba kaj sikavel amenge o drom. Sar te žas, aj so te keras. Anda kodo kamav te phenav tuke kaki vorba, ame sam gata te avela o Jezus palpale. Musaj te phenav tuke vorba, ande kaki vrama či avel o Jezus palpale. Žanes so, sako džes te avla. Numa ande kaki vrama so sam akanik, o Jezus či avel. Žanes soste, phenav tuke. Vorta ande kako momento kana entrego luma, vi le manuš so či pačan pe, vi le manuš so naj le pačamo, von gindin jo, akanik avel. Me phenav tuke, o Jezus vorta akanik či avel. Aj Biblia anel amenge ek lampaši, anel amenge. Anel amenge ek mečo kaj phabol aj phenel amenge: len tume sama ke but profetura aven, so naj čače. So phenen: Kote si, aven žas ande pustia, kote si. A o Jezus phenel kaki vorba, te na pačan lenge, ke o džes inke naj. Adžes kamav ek skurto profeticko ek vorba te dav tu. O Del sikadas mange, aj adžes specialno kamav le servitoronge te vorbinav. Kamav te lav mange kaki vrama aj kamav ek vedjara te dav tu, so strefjal, žanes kaj, ande či Zukunft. Pača mange, pala kaki vrama si te lel pe ek nevi vrama. Pala kako sistemo kaj sam akanik, Pala kodo te vorbindas o Del bute manušenge. Pačan mange, mišto si sako vrama so nakhas. Žanes soste? Ke e Biblia phenel, leske šavenge sako situacija, sako momento si te hasnil po mištimo. Amaro Del si ek Del pozitiv, ek Del ek lašo. Musai te phenav tuke, vi o čeri taj e phuv te na ačhola, o lašimo le Devlesko aj leski vorba šora či na ačhol. Anda kodo kamav adžes vorta le servitoronge aj le lideronge kamav ek vorba te dav adžes. Kamav te dav tu ek vorba, ek instrukciona, so te keren amare servitorura, aj angla soski buči te lav ma me sama, aj vi tu te les tu sama. Žanes so, tista importanto si jekh buči. Ker o testo pe tute. Kote ka tu san akanik ande či soba, na ker o testo pe avra. Ame butivar šibisajvas aj keras ek doš, ke musai te phenav tuke kaki vorba, ame keras o testo pe la avra. Me keras o testo ande amaro jilo. Me keras o testo andral ande amende, sar si amaro phanglimos le Jesusosa. Adžes musai te phenav tuke kaki profeticko vorba. Adžes konik amendar naštik sikavel pe ava. Konik amendar naštik sikavel so si les. Konik amendar naštik sikavel so naj les. Konik naštik sikavel kanči amenge. Adžes san tu taj čo Del. Ande ek personal relationship, ande ek Beziehung tu aj čo Jesus. Pa kako žal kaki buči, tu ande čo kher, aj o bakroro, aj te has le bakrores. O Kristus te avel. Konik aver. Aj mangav tu te keres o testo. Žanes pe soste te keres o testo? Sar si či relaciona, sar si čo relationship če Jesusosa. Anda soste keres kodo so keres. Kodo si te pušes tutar, muro phral taj muri phen, anda soste keres kodo so keres, anda soste servis, anda soste keres khangeri, anda soste keres misiona, anda soste sos ek patreto ande kako Facebook, ande soste. Anda kodo te avel vazdino Kristo, šavo le Devlesko. Me phenav tuke ek vorba. Vi kaki buči musai te phenav tuke kaki vorba. Vi kaki buči si te nakhlas le Jesusosta. Global, pe intrego luma, po intrego globus. Sa amare khangera phanda džile. Žanes so phendas mange o Del? Musai te phenav tuke maj anglal kaki vorba profeticko. O Del phendas mange, Laci, tu prečosares beršenca. Beršenca prečosares kaki vorba, me kamav te vazdav mura khangera. Aj zor la pek laki či dela zor, aj či peravela la khangera. Aj o Del phenel mange, akustik šunav le Devles sar phenel mange. Glasosa šunav le Devles sar phenel: Laci, tu prečosardan. Me kamav te vazdav mura khangera. Aj me čo Raj phenav tuke adžes. Me čo Jesus prečosarav tuke adžes, Laci, aj phenav: Me kamav mura khangera palpale. Me kamav mura khangera palpale. Ande kaki vrama, romale, ka barilas i misiona. Ande kaki vrama kaj le manuš kerdžile unabhängig. Independent kerdžile le manuš. Independent kerdžile le manuš, unabhängig. Či prakuil le kanči, či trubul le kanči. Kade dur gelas amari misiona, odbirinas amara misiona te phiravas bi lesko. Birinas te prečosaras bi lesko. Birinas te džilabas bi lesko. Birinas te skirinas amare predikacionura bi lesko. Birinas te rudžinas bi lesko. Jesus phendas mange: Kako narodo luvudil ma peske vuštenca. Kako narodo, kakala manuš ašaren ma penge vorbenca, le lengo jilo si dur manda. Adžes phenav tuke, ker o testo adžes tusa. Soste keres kodo so keres? Kames tu te prindžardžos? Kames tu ek numera bari te kerdžos? Anda soste keres kodo so keres? Le Jesusosko jilo šindžol, ke voi kamel peska khangera palpale. Ame či sam le birevura la khangerake. Ame chi sam le birevura la misionake. Ame sam le slugi leske. Hai o Del mangel peske khangera palpale. Kam khuchiles tu mai but pe chi khangeri. Kam khuchiles tu mai but pe che manush, soske pindas le o Jesus. Kam khuchiles tu igen but pe kodo so kerdan ande kakala but bersh. Kam khuchiles tu pe kodo ke chi barando bersh trades ande l thema. Me chi phenav ke chorimo si kodo ke keras kakala bucha. Me phenav ke amari misiona si kaki buchi, muro pral ta muri phen, muro servitoro, phenav tuke ek vorba profetitsko, o Jesus kamel peska khangera palpale. Soste keres kodo so keres? So si cho motivo palal? So si cho gindo palal? O Jesus sikadas mange ete lideros andi Biblia. Ai pa kako lidero kamav te vorbinav tusa, pa kako Leiter, pa kako manush so phiravel ete narodos, kamav te vorbinav tusa. O Del sikadas mange le Saulos. Sikadas mange le Saulos, o angluno krai anda Israel. Ai vo phiradas le narodos. Ai te dikhes ando angluno Samuel 14, ai mangav tu mishto te les ama, ame las amenge ajes o chaso pe kodo, ai mangav baro engedelmo tumendar, ke la mange ek semo mai but vrama tumensa ajes. Soste ke kamel o Del te vorbi tusa ajes. Te dikhas ando angluno Samuel 14, dikhas ke e amperetsia le Sauloski las pe ai vazdas pe. Ai te dikhas chaches kote inke ke vi o Saul pushelas inke pala lada le Devleski. Ai dikhas ando angluno Samuel 14 ke but victory sas les, but nerimo sas les. Chachimasa jalas ando marimos, ai nerias le marimata. Ai janes so kerjilas, seguro kerjilas ande peski buchi, safe kerjilas, soste ke leski amperetsia, o fundamento pa leski amperetsia zurailas. Ai kamav ek vorba te phenav tuke ajes, vorta ande ek vrama kai san tuke seguro. Kai san tuke sicher, kamav te phenav tuke ande kodi vrama kai gindis chi khangeri, che servitora, che manush, cho service, cho ministero, sa vorta si. Pacha mange o Saul pushelas pala presensia le Devleski. Shai dikhes kodo ando angluno Samuel 14, ai verseto 18. Angluno Samuel 14:18. Kote phenel inke, ke phenel le rashange phenel, anen i lada mashkaral, anen la, ke kote sas inke kale jidovura. Ai vorta andi vrama, shun mange mishto so phenav tuke, kai tu gindis ke torjos, les ama te na peres. Shun so kamav te phenav tuke, ando angluno Korinta phenel o apostolo o Paulus. O apostolo o Paulus phenel ando angluno Korinta 10:12 phenel, les ama kai tu gindos ke torjos te na peres. Vorta ande kaki vrama kamav te phenav tuke kamel o Del, kai sa i misiona. Musai te dikhas profetitsko, musai te dikhas. I misiona, shai phenas 60 bersh jala ba i romani misiona. Dikhas ke i misiona i romani jal 60 bersh. Ai musai te phenas chache te avasa amensa, i misiona independent kerjilas, unabhängig kerjilas. I misiona chi trubula ba kanchi. Si la manush kai luvudin, kai jilaben. Mai feder sar le mai bare artistura janen. Si ame predikatorura, si ame shkolara, si ame manush kai vazden khangera, me phenav ke mishto si. Ale te na kerjuvas independent. Independent bushol pe te avas unabhängig te avas. Unabhängig te avas, o Del kamel dependent te avas. Lestar te avas abhängig, katar o Del. Ai vorta ande kaki vrama, kai intrego luma. Dikh, kako so nakhas akani, kamav du-trin vorbi te phenav tuke pa kaki situatsiona. Kaki situatsiona kai ame nakhas, janes so, O Del mekel, o Del mekel. Me chi penav ke o Del tradas kaki situatsiona kai sam. Chi kamav te penav ke o Del tradas kaki buchi, ale kamav ek vorba te penav tuke: sako falo musai te nakel le Devlestar. Kaki vorba kamav te penav tuke: sako falo si te nakel le Devlestar, si te nakel sa. Ai musai vi te penav tuke o bank, janes kai si? O bank si po lanso, po lanso ka o Del. Ai kade sar mekel o Del, kade shai resel o dushmano. Pe lesko lanso si, ke si ek dushmano kai vestindas, kai hasardas. Ai ande kaki situatsiona kai amen nakas, kamel o Del te vorbil amensa, ai janes so kamel te kerel? Te peravel o entrego sistemo la lumako tele. Te dikas sa e luma, sa e ekonomia, janes so si ekonomia, sa le love. E luma, finanzen so si, ekonomia, janes so kamel o Del te sikavel? Mekel te perel sa tele. Sa o barvalimo, sa o rupo so nakai, sa kodola bucha so o manush bizil pe ande kaki buchi, ande ekonomia. Ai musai te penav tuke vi amare Rom. Amare Rom igen zurales bizinde pe pe ekonomia, po barvalimos. Ai janes so o Del mekel? Sa e ekonomia la lumaki ande ek momento te perel sa tele. Sa e medicina. Sa o drab, sa e medicina, sako falo so dikas. Sa le bucha so sastaren le statos. E luma, janes so, nashti bizil pe anda kodi buchi. Ke ame janas ke vi kaki buchi si o Del opral, leste si korona, pe lesko shero. Pe lesko shero si korona, voi berevil, voi poronchil o Del, ai vi medicina peravel la tele. Ai mekel te perel. Sa e relationship, sako community ande kaki luma. Ame dikas sa e ekumene, e ekumene, sa le pachamata, le religionura panden pe ande ek than. Sa e entrego luma zumavel ek network te pandel. Ai zumavel so te kerel, ek community te pandel. Ai so sikavel? O Del mekel sako community te shinjol. Ke le manush bisterdjile. Le manush bisterde. Ke yek relationship tordjol opral pa sa. Ai kodi relationship si anda soste lashardas o Del le manushes. Le manush lengo godjaverimo opral pa supra das. Sa e science, sa e Wissenschaft. Ke savi godji, godjaverimo, bujanglimo so si ande kaki luma, sa o lofi, medicina, e community so si, peravel ande ek momento tele. Ke sikavel ke voi si o rai. Ai pe leste si korona. Voi si o krai le krayengo. Voi kamel amara misionake te sikavel ke khangeri nai amari. Le misionuri nai amare. Le ministerura nai amare. Ande ek momento meklas o Del. Ande ek momento meklas o Del te nakel amendar sa amare ministerura. Nai kancheske. Me penav ke mishto si, sako yek. Sako yek prechosarel ando Facebook. Op si les ministero, op nai les ministero, te si pe, sa yekon biril te prechol. Biril te anel ek vorba. Biril te penel variso, soste mekel, ke kamel o Del te sikavel ke pe leste si korona. Voi berevil, ai voi poronchil pa kako sistemo, ai janes so, kana avel o Jesus palpale, kakala dukha, le anglune dukha, janes so, musai te mishkil pe, si te razil pe kaki phuv. Normalno si kana boldel o Jesus, kana boldel o Jesus palpale musai te mishkil pe kaki phuv. Janes so penel ando Hosea tai ando Habakuk, penel ke le plaina si te bilan tel amare Rayeske purne. Si te mishkil pe e phuv. Anda kodo trubul ame et vorba et profetitsko. Anda kodo kamav te penav tuke et vorba, sar o Saul, sar o Saul so la sama ke leske amperetsia vazdel pe, penel leske o Del et vorba. Ai kaki vorba kamav adjes te ginavav tuke angle, Ai kamav te sikavav tuke so kamel o Del adjes ande kaki rat te penel tuke. Te sunsol tume o Jesus ai akanik avel ek profetitsko vorba katar o Del so kamav te penav tuke adjes. Pachan mange amare Rom ande l changa si te den palpale. Kako materialismos, o materialo, janes so kerel o Del? Peravel san. E medicina so gindol pe o manush ke shai bizil pe ande l doktora, ande l masale bucha. Janes so kerdilam? Manush kai bizin pe mai but ande kodo so dikhen, sar kodo so pachan. Shun so penav tuke, le manush bizin pe mai but, pachamos si le ande kodo buchi, ande kodi buchi, ande pengo materialo, ande pengo sastimos so birin te kinen, ande pengi community, ande pengi relaciona so birin te phanden ande kaki luma, sar mai but te bizin pe ande pengo Del o baro, so leste si korona. Pe lesko shero si korona. Voi si o krai le krayengo. Angla leste sako chang si te banjo. Anda kodo penav tumenge. Na av tuke seguro ke torjos. Adjes si ek profetik vorba le sama. Dikh soski berevia, soski zor si ande lesko vas. Kodo si amaro Del so ame pachas ande leste. Kamav te ginavav tumensa ek tista importanto vorba, so penel akanik o Del ka o Saul. O Saul inke orfar te na bistres, voi phiravel le narodos. Voi pushel inke pala lada le Devleski, pala presencia le Devleski, neril marimata. Kamav te penav tuke, servitoron, ek vorba adjes. Ek profetitsko vorba kamav adjes te penav tuke, muro pral. Na av tuke seguro ande kodo so san. Adjes san, adjes sim, ai tehara chi sim. Kodo si ande Devleske vast, ai o Del kamel te sicharel amare Romen, amare manushen, kamel te sicharel ke ek dad so kamel peske shaven, sicharel le. Ek dad so lesko yilo chaches. Na holaiven ke penav kaki vorba, na ek prosto kamimo. Janes saske ande kaki luma si vi ek prosto kamimo, so mekel peske shavenge sako falo te kerel, kodo nai amaro Del. O Del kamel te sicharel peske khangera, kamel te preparil peske manushen, kamel te uravel peska terna te avel gata pe kodo djes. Ai kaki vrama kamel te lasharel o Del amen. Anda kodo, romale, mek peras ande l changa angla o Del. Mek ujaras amare vast pa sako buchi so kerdam. Kote ka chi dam vast, te kerel o Sunto Del te das vast. Kote ka chi trainas manushensa mishto, mek mangas amenge engedelmo. Janav ke phares perel amenge. Numa andi voia le Devleski si chaches. Ke kodo si o zakono la khangerako, o zakono le duhosko. Kamas te ginavas, ai mangav tu akanik te dikhes so penel o Del le Sauloske. Ai kaki vorba kamel o Del vorta tumenge te penel. Vorta mange te penel profetitsko. Ai baro engedelmo mangav ke ingrav tumen mai but adjes. Phuter ando 1 Samuel 15. 1 Samuel 15, verso 1 ai 2. Dikh akanik ando 14-to kapitlo, sa e amperetsia le Sauloski zurailas. E amperetsia leski birindas but, but victory sas les, but nerimos sas les. Ai akanik penel leske vorta andi lashi vrama, penel o Del le Sauloske ek vorba so te kerel. Kam sas tu lashe vrami sas tu. Kam jal chi khangeri mishto. Kam jal cho service mishto. Kam kharen tu le manush ande l thema. Kam san ek manush kai keres buchi le Devleske, jo. Numa vorta ande kaki vrama, vorta akanik, kamel te sicharel tu o Del vareso. Kamav kaki vorba te penav tuke. Ai shun mishto so penel i Biblia. Mangav tu tista mishto te halgatis. O profeto Samuel, 1 Samuel, kapitlo 15, verso 1 ai 2. O Samuel penel le Sauloske: Amaro Rai bishadas ma tute te shav tu amperatoske opral pa lesko narodo, pa intrego Israel te makhav tu. Shun akanik po glaso ai pel vorbi le Devleske. Shun so penel akanik tradel, janes so tradel o Del ka o Saul, Tradel ek profetos kote. Dikh so phenav tuke adjes, ek profetitsko vorba ande kaki vrama, zhanes so trubui ame ek vorba profetitsko. O Samuel, o profeto le Devlesko, zhal ka o Saul, ai phenel leske: Saul, te na bistres, o Del bishadas ma tute. O Del bishadas ma tute te makhav tu krayeske, amperatoske, te makhav tu te poronchis, te phiraves le narodos, le zhidovon. Anda kodo shuna kanik po glaso amare Devlesko. Zhanes so trubui ame ande kaki vrama, phenav tuke po glaso le Devlesko si te shunes mai but. Adjes mai but si te shunes pe instruktsiona, pe direktsiona so phenel o Del amare romenge. Pe direktsiona so phenel tuke pe chi Zukunft, pe chi future so phenel tuke o Del, musai te shunes, muro phral ta muri phen. Kai kamel o Del chi direktsiona te lel pe, kate zhas, pala kaki krize kai sam akanik. Kamel o Del chi future, chi future te sfunsol o Del, te aldi o Del chaches kodo so si te avel pala kako. Ai phenav tuke ek djes, o kham si te pechol pala sako brishint. Zhanesas ke si kade, pala sako brishint si te pechol, si te phabol o kham. Ai me kamav adjes te phenav tuke ande kaki vrama, ai angluni instruktsiona so trubul ame, shun profetitsko, na shun pastoral, shun profetitsko pe direktsiona, katar ek vorba profetitsko. Ame le phral, o Stevo, pastor Latsi, ai mai but pastorura inke si te den tumen le servitoron profetitska vorbi, so te keren. Me phenav tuke angluni profetitsko vorba si, shun pe kodo so phenel tuke o Del, na pe che emotsionuri. Na shun pe che emotsionuri. Ai kamav te phenav tuke, e vrama na chilas. E vrama na chilas te sikadjol o manush. E vrama na chilas te sikavas amen. E vrama na chilas te poronchinas ame amare manushen. O Del kamel peska khangera palpale, peske servitoron kamen palpale, peski vorba kamel voi palpale, voi te derejil, voi te phiravel o Del. Tista lukes, shun akanik so phenel mai dur. Shun po glaso, pe vorba che rayeski. Kade vorbil o Del, duito verso. Kade vorbil o Del o Rai pa sa. Me dem ma gindo so Amalek kerdas le zhidovonge. So kerdas o Amalek le zhidovonge, ke shutas pe ando drom, ke shutas pe ando drom, sar kamenas le zhidovuri te den avri anda Egipten, ai te resen andi pustia, ai te resen ando themo shinado. Kamav dui trin gindura profetitska te vorbinav tus ai te phenav tuke. Si te shunes po glaso le Devlesko ai kadi si direktsiona angluni. I duito si, o Del phendas le Sauloske, ke o Amalek shutas pe ando drom, ande kodi vrama, sar kamelas le zhidovura te den avri anda Egipto. Zhanes so sas o Egipto, phenav tuke. O Egipto sas o than, ka sas lengi comfort zone. Ka sas lengo komfort, lengo mishtimo. Pacha mange le zhidovonge mishto zhalas ando Egipten. Zhanav ke slugi sas, kerenas buchi ka o farao. Numa zhanes so, vi lengo trayo sas le but bucha, but barvalimo, von phiravenas o intrego them, ai akanik kamelas o Amalek te na meken kodo sistemo ando Egipten. O Amalek shol pe ando drom, te na resen andi pustia. Ai zhanes so phenel akanik o Del ka o Saul: Saul, me mangav sa o Amalek te nishtis le, te mundares le. Chi yek bakroro, chi yek guruvni, chi yek shavoro, chi yek de, chi yek dad te trail mai dur. Mangav ke von shutine pe ando drom, te na meken te resen tume andi pustia. Zhanes so las o zhidovo andi pustia? Me phenav tuke so las ande kadi vrama, ka nas ando komfort. Ka nas ande kodo te shon pe tele, te han, te pen. Te zhal o sistemo la lumako, o Egipto, zhanes so si, o sistemo la lumako. Ai o Amalek žane so kamelas, te ašol o židovo ande kodi vrama, te ašol o židovo andi comfort zone, kote kaj si lesko mišto, lesko komfort te avel les, lesko mištimo te avel les. Žane soste? Ke andi vrama, andi pusta, andi vrama, andi pustia, žane so las o židovo? O židovo las andi pustia e vorba le Devlestar. Angla plain Sinae, angla plain o Sinae, line le židovura le Devleski vorba. Žane so line andi Sinae? Sar te vazden i cera le Devleski. Kaj te šon i lada le Devleski. Ando Egipten či line kodo. Andi pustia line i vorba. Adžes phenav tuke profeticko vorba. Kaki vrama kaj sam akanik. Me phenav ek cini pustia si. Naj but buči. Aj phenav tuke naj baro bajo. Musaj te phenav tuke e vrama maj nasule si te kerdžol inke. Ale o Del kamel ande kaki vrama žane so te las? Leski vorba palpale. Leski lada te las palpale. Aj vo phenel leske akanik, šun so phenel leske. Te ništil aj te mundarel sa anda kodo narodo Amalek. Aj so kerel o Saul? O Saul či pačal o muj. Vo mekel, šun akanik so phenav tuke, le maj kuč bakrora, le maj zurale guruvnjan, o kraj o Agag, aj inke maj but žigenjen, meklas o Saul te trail. Adžes kamav ek vorba te phenav tuke. Soste či mundardas o Saul sa anda kodo narodo? Soste či kerdas o Saul kodo? Žane so, te mundardon o Saul sa, či avilon les kanči ande leske vas so te prezentil la lumake. Či avilon les kanči ando vast, pa materialo te dikhen le avra ke nerisardas. Žane so, o Saul sas šičardo po materialo. Lesko fokus, žanes pe soste sas? Vo jekh materialisto sas. O Del phenel leske ništin sa, pustin sa. Ke vo o Amalek šutas pe ando drom, te na resen mure manuš andi pustia te len i vorba, aj te len i prezencia le Devleski. Aj žane so phenav tuke adžes, o Saul kamelas te sikadžol. Te nerisardas kodle narodos, le kuč buča či kamelas te del kote. Le kuč bajura so sas leske kuč kamelas te garavel. Le buča te sikadžol kamelas te garavel. Žane so sas? Ek materialisto. Ke dikhelas maj but po materialo, sar te dikhel po Del aj te pačal o muj le Devlesko. Adžes kamav te phenav tuke ek vorba. Butivar si te mekas. Si te mekas o materialo. Amare rom te na sikadžon, te na maren pe po kolin, te na meken kakala buča, šun so phenav tuke muro pral, ta muri phen. E vrama avilas šuše vastensa, šuše vastensa, anda kakala buča te sikadžuvas ame. Kako berš 2020, butivar phendam kaki vorba profeticko. O 2020 bušol pe, žane so, o vast amare Devleske si phuterde, žane soste? Ke amare vast ande leske vast. Amaro trajo ande leske vast. Aj žane so si o problemo, kana si amare vast igen pherdo. Kana si ame igen but materialo ando vast, aj vorta le servitoronge. O Del kamel sa te lel amendar. Ke ame hučilas ame, igen zurales hučilas ame pe kakala buča. Dikh, o Del las amendar sa. Žanes soske but manuš maj zurales phangle si pe khangeri sar po Jesus? Žanes soske but servitora si maj phangle pe pengo ministero sar po Jesus? Žanes soske but manuš si pe pengi buči so keren le Devleske maj zurales phangle sar pi persona le Jesusoski? But manuš pača mange, aj dikhasa maj palal. But manuš hučilen pe pe pengo skamin. Soski pozicia line andi misiona. Soski poziciona line ande l khangera, aj musaj te phenav tuke, ande ek momento, žane so, meklas o Del sa te ništil pe. O Del mangel. Ai kaki si prophetic vorba so kamav te phenav tuke pe future. Kaki si profeticko vorba pe future pala kaki kriza so sam. Te na avel amaro focus pe l bucha ka dikhas. Te na avas materialistische manush. Anda kodo kamav te phenav tuke ek vorba. Meken kakala bucha. Meken kakala bucha ande l Jesusosko anav. Janav, vi te si zurale vorbi fai ma so phenav tuke akanik. Mek mekas kakala bucha, kon kerel ek mai lasho programo. Ka si les mai but manush so dikhen. Mekas kakala bucha o materialo. Mekas kakala bucha, romale, te shas ame kate po anguno than. Me phendemas, me phendemas, chaches o Del janel, ai phares perel mange te phenav kakala vorbi. O Del mange phendas, andi anguni vrama te nashav ma pe kako live. Chi das ma ek lampashi zeleno, chi das ma te jav. Soste ke si vrama, na po materialo. Na te keras akanik khangeri ande kaki media. Te pravaras amare romen khangerasa. Musai te phenav tuke kaki vorba ke, phenav tuke, o Del janel, mai but pachav o mui le Devlesko sar sakone manushesko mui. Me pachav o mui le Devlesko mai but sar sakone manushesko mui. Le Devleski vorba si anguni. Te na khuchilas ame pe kakala khangerake bucha, mek khuchilas ame po Jesus. Mek khuchilas ame pe persona le Jesusoski. Me phenav mishto si, rujinen tumara khangerake. Rujinen tumare servitoronge. Keren le bucha la khangerake, numa na khuchilen tume mai but sar po Jesus. Khuchilen tume ka o Jesus. Andi vrama so si angla amende pala kaki krize, musai o materialistische gindo, te das ame gindo po materialo si te mekas. O focus po dikhimos si te mekas. O Del kamel sa o focus te tsirdel pale pe peste. O focus, romale, si te jal pale pe leste. Na te prezentinas amen. Janes save jigenen garadas o Saul? Tistas kurto, inke 5 minutsia phandavav. Janes save jigenen voi garadas o Saul? Le kuchen. Le kuch jigeni, le krayes, le amperatos, o Agag, kodles garadas. Kodla bucha so sas kuch, kodla garadas o Saul. Janes so, but bucha, janes so si Götzendienst amende. Le kuch bucha musai te ashon. Janes so si idolatry? Idolatry, janes so si kodo? Götzendienst. Le kuch bucha chi kamas te mekas. Le bucha ka sam ame po anguno than. Janes so si idolatry? Götzendienst. Sako buchi so si angla o Del, janes so si? Vi khangeri te avla angla o Del, musai te phenav tuke, servitorona, idolatry si, Götzendienst. Ai pa kodi buchi mangel o Del te nishtinas. Te phagras kodla bucha. O Agag te na trail. Le kuch bucha nai ek mai kuch buchi sar i persona le Jesusoski. Nai mai kuch buchi sar o Kristo, shavo le Devlesko. E idolatry. Nai ame avra idoluri sar feri i persona le Jesusoski. Janes so, i Biblia phenel ke o Saul, shai ginaves kodo ando kapitlo 15, sa kote, ando verso 12. Janes so kamelas te kerel o Saul le krayesa, le bakrurensa, le gurumnyansa? Kamelas ek semno nerimasko te shol. Ek Siegeszeichen kamelas te shol peske, te vazdel opre o nerimo pa Amalekita. Janes so kamelas? Te sikadjol pale o Saul. Te sikavel pe ke voi nishtindas kodle narodos, nerisardas. Hai o Del phendas: na sikav tut. Ai adjes phenav tuke, na sikavas amen. Te na sikavas amen te vazdas ame amari victory opre. O Del manglas o Agag ai o mai kuch te nishtil les o Saul. Ai chi pachandas o mui le Devlesko. Anda kodo kamav te phenav tuke, chi jal pa kodi buchi te prinjaren amen le manush. Nai anda kodo Te si amen ek anav. Nai anda amaro anav, nai anda amaro gindo, servitoron, akamav te penav tuke te na vazdas amen ek semno victory, ek nerimasko semno te vazdas sar o Saul, so vo kamelas te sikajol ke voi nerisardas. O Saul kamelas ek anav te kerel peske. Them tai luma janel ma. Sako yek janel ma. Ande kaki vrama ka sam pandade ande amare kera, konik chi janel ame. Konik chi dikel ame. Kanikai chi birinas te sikavas ame, romale. Den pacha kakale buchensa. Ame si te peras anda changa angla Del. Enge Del mo si te mangas katar o Del o baro. Kodi si i Zukunft, e future si kaki. Te na vazdas ek semno nerimasko pa amende. O Saul janes so kamelas te kerel, te vazdel ek semno pa e victory so kerdas vo. Kamav te penav tuke profetitsko vorba. Ai kadi penel tuke o Del ke mange pendas les o Del, ai me mai dur penav tuke. So torjol angla relationship so si tut le Devlesa? Kam si mai kuch cho service so keres leske. Kam si leske mai but cho ministero so si tu. Kam si tuke kodi buchi mai kuch sar o Del personal. Kam si tuke mai kuch kaki buchi, mek kaki buchi. O Del pandadas ame, meklas te pandavel ame ande amare tseria ande. Las amendar sa. Meklas te las amendar sa. Las amendar amaro service, amaro skamin, amaro ministry, kanchi nai ame. Kana nai amenge dino lestar, le Devlestar. Kam kamesas tu che ministerosa te vazdes ek semno nerimasko, ek semno te vazdes sar o Saul. Hai o Del penel na. Te na avel kade. Kam si tuke idolatry, Götzendienst. Kam si tuke idolatry, janes so, cho influ so les. Kam kames manushen te les influ pe lende, me penav tuke no. Kodo nai o drom. Andi future amari, pala kaki kriza, kamav te penav tuke ek vorba. Chi jala ba te sikavas manushen. Ai den pacha andel Jesusosko anav. Musai te das pacha te sikavas manushen. O Kristo si te avel o central, o centrum le manushengo. Kata kanik lokes pandavav i vorba. Janes so pendas? O Saul, ai akanik si mange tista važno, kakala 200 žene kai si inke opre. Mangav tu akanik mišto te šunes. Janes so pendas o Saul, ando kapitlo 15, 22. Šun akanik mišto so penel. Ando 15-to kapitlo, 22-to verso penel o Saul, ame kamasas kakale kuch bakruren ai le žigenjen, kamasas te das sar ek sacrifice ka o Del. Kamasas kakala žigeni te das le sar ek sacrifice ka o Del, te servinas lensa. Te keras buchi lensa. Ai kakala manush sas, na me o Saul, chi kerdem kako. Šun mange mišto akanik so penav tuke. Ai janes so pendas o profeto Samuel, ando 22-to verso penel: Te pachas o mui le Devlesko si mai baro sar te keres buchi le Devleske. Te pachas o mui le Devlesko si mai kuch sar te des sacrifice le Devleske. Šun mange mišto so penav tuke. Te pachas o mui le Devlesko si mai kuch sar te des sacrifice le Devleske. Kamav te penav tuke ek vorba. Janes so kamelas o Saul te kerel? Anda kodot ke chi pachandas o mui le Devlesko. Ke chi pachandas o mui le Devlesko, kamelas te šaravel pesko bezer peske servimasa. Šun mange mišto. Kamelas te šaravel, ke chi pachalas o mui le Devlesko, kamelas te šaravel kodi buchi peska buchasa so kerel ando templo. Adjis kamav te penav tuke ek vorba, si but servitorura so keren but buchi, ai kamen penga buchasa, penge servisa so keren service le Devleske, kamen te šaraven kodo ke chi pachana ba o mui le Devlesko. Ai o Samuel pendas, ando 15-to, 22-to verso penel, ke te pachas o mui le Devlesko si mai baro Sar te keres buchi le Devleske. Ai me phenav tuke kaki vorba, mek las ame ande kaki buchi. Mek las ame ande kaki buchi. Te kerdjuvas ke horzam, te phandas ame le Devlesa. Andi relationship lesa, le Jesusosa, sar mai but buchi te keras. Te na keras idolatry anda amari buchi. Te na keras Götzendienst anda amari buchi, anda amaro service, kaki si profetitsko vorba. Soste musai te phenav tuke kaki vorba? O Del mek las te shichuvas, te pachas palpale o mui le Devlesko. Adjis kamav te phenav tuke kaki vorba. Te na kerdjol cho service cho Del. Shun mishto so phenav tuke, kaki si e profetitsko vorba so kamav te phenav tuke. Cho service te na kerdjol cho Del. Te pachas mai but o mui le Devlesko, ai andi relationship, andi Beziehung te trais che Devlesa, ai te shos le Jesusos po anguno than, na cho service. Pacha mange, nashti sharaves. Nashti sharaves cho ungehorsam, te na pachas o mui, nashti sharaves kodo che buchasa. Kamav te phenav tuke, pacha o mui le Devlesko, ande kaki vrama si te shichon amare manush. Pe future amari. Kakala profetitsko gindura so dem tu mai duch adjes. O Samuel nishtisarda sa. Te dikhasa po agor, pa kaki historia so dikhlam. O Samuel andel kotora shinda sa. Nishtisardas, pustisarda sa. Te pherdjol i voia le Devleski. Ande kaki vrama, phenav tuke kaki profetitsko vorba. So, ande kakala djes, vi pa eschatologie si te vorbinav tumensa pa Endzeit. Me vorbino tumensa pa sa kako sistemo la Bibliako. Numa kamav te phenav tuke, ande kaki pusti, ande kaki pusta, ande kako deserto, kamel o Del te las palpale leski vorba. Te las palpale. Te las palpale presencia le Devleski. Ai te mekas. Te na mekas pa kako narodo Amalek mai duch te trai vareso ande amende. Musai te mekas amari comfort zone. Si te mekas kaki buchi te peras andel changa angla o Del. Ai sako phral o vi kaki situacio kai sam, hasnil amenge po mishtimo. Suntsol tumen o Jesus ai pacha le Devleski, romale, mangav baro ingedelmo tumendar ke lem tumen ek sera mai but adjes andi vorba. Pachan mange, te pachas o mui le Devlesko si mai importanto sar te des sacrifice, te keres buchi le Devleski. Pacha mai feder o mui le Devlesko sar te keres mai but buchi. Na dikh pe cho kalanderi, so skirisa ande, ke chivar trades ande thema, kako, kako, nai kaki buchi. Pacha mange, muro phral. Pacha o mui le Devlesko. Te suntsol tumen o Del ai pacha le Devleski ande kakala djes sa amare phral, o pastor Stevo ande Anglia, o pastor Latsi ai vi le avra pastorura, si ame et instrukciona amare servitoronge. Te das tume ek drom, te das tume ek drom pe savo te jas. Ai pachan mange, kaki vrama kamel sa o Amalek te lel amendar. Te na jal pa kodo materialistisch, te avas te dikhas pe kodo so amen si ame, sa lel amendar, sa. Ai pacha mange, e luma, e luma chi avla kodi aba so mai anglal sas. Sa o sistemo la khangerako si te parudjol. Sa o sistemo le rujimasko si te parudjol. Sa kakala bucha musai te nakhas. Ke kamel o Jesus te preparil, te preparil peska khangera pe kodo djes te boldela palpale amaro Rai. E profetitsko vorba si ek vediara kai strefial pe ek than tuniariko. Ji pe kodo djes te boldela e chehai le Devleski palpale pal amende o Jesus, o shavo le Devlesko. Aven phandavas amare yakha ek momento. Ai janes so, te protektil ame o Sunto Del. Global pe amare rom te avel o rat le Kristosko. E protection te avel. I zor le Devleski pe amende, amaro Rai kai san opral ande cho chiri, Devla. Baro te avel cho anav, amaro Rai. Devla, vazdav chi gloria pe mure phral, pe amare phea. Aleluia. Devla, vazdav cho anav. Kana rudjiv ma tute, Devla. Jekh nevi zor avel pe mande. Adjes, Devla, chi mai darav, adjes, Devla, chi mai rovav, djanav, Devla, ke manca san. In Jesu mächtigen Namen, i zor le Devleski pe tumende te avel. Mangav sa kakala programura te aven ek lasho motivo. Suntsol tumen o Del ai pacha le Devleski in Jesu mächtigen Namen. O protection, o Schutz le Devlesko te avel pe tumare shavora, pe tumare shave, pe tumare shea, pe tumare unokura. O vast le Devlesko te protektil ame ka godi kai jas. In den Namen Jesus. Te nakhel, te nakhel in den Namen Jesus Christus. Suntsol tumen o Del, ame dikhas ame, ame dikhas ame ande kakala djes ai vi pa Eschatologie si te vorbinav tumenca pa Endzeit, ai me pachav ke si ame ek lashi vreama kai mange si vazhno, tista vazhno phenav tuke pe kakao programo, me dav instrukciona, drom dav tu. Si ame but Ermutigung, but rudjimo, but buchi pastoral. Ale so trubul ame, si ek instrukciona, direkciona kai te jas, ai so te keras pe amari future. Suntsol tumen o Del, pacha le Devleski. Amen, amen, amen.